Khe nang joto ni baoh ye tre keha video tui phai phi ha. Hing khe bo khe je class 10 pass ongnai rao bo panda wo, je height kaya, khe chest kaya, khe ye bsaoh wo problem tongnai rao bo panda wo sei. Khe bo khe kma hing khe SSC ni through no. Khe bo khe SSC MTS wo nang class 10 pass ong khe rimai nai. Aboro ni nang SSC MTS wo kma kma selection process hing khe ang sakhnari nai kma kma subject tong ou. Aro khe dui, mane, kenoi divide khe ou exam, chongnoi chongnoi khe ye. Khe chongnoi khebu qualifying nature, mane qualify khe nai abo khe sudu ning aro wo tao bai selection phung ya khe tre chongnoi khebu nang abo bai merit list ong nai. Khe bo khe kma kma hing khe reasoning bai math hing khe nang ni qualifying nature ong nai subject, kma hing khe qualifying nature hingmo ni meaning khe nang boro khe sudu chini ST rao khe atkhan chari nai, aro negative mark pho kroi. Math bai reasoning yo atkhan chari khe chung mane qualifying ha nai nung tre keha English bai khe GK yo nung aro khe merit list ni upor wo mane nung GK bai English khebu aro khe nini merit list base ong nai. Aro je bsa mark ka abo bai se nini merit list ong nai. Bo khe state wise vacancy nung ya, bo khe all Indian vacancy, SC, ST, OBC abo dei khe malik category le tong ou. Arphuh no ST ni seat wo je ST rao khe ST ni seat wo fight khe nai, hing khe je OBC khe OBC ni seat wo fight khe nai. Khe abo bo panda bo khe all Indian vacancy se, khe bo khe all India ni SC ST se ri nai. Abo panda wo nang saohthaih porlai di, hing khe bo subject chongnoi, English bai GK main, khe reasoning bai math khe qualifying. Khe nang ni merit list khe GK bai English wo, aboro no se merit list ong nai. Khe qualifying hing khe nung GK bai English wo jodi yo nini mark ham tong pho, nini porikha ham tong pho, nung paha full attend khe ye ong tong pho, nini math bai reasoning yo atkhan chaya hing khe, nung abo nini qualifying tre keha paper check khe yang nai, khe tre paper wo nini mane selection yang thanng nai. Khe je khe pho reasoning bai math wo khe nung atkhan le je khe pho chari nang nai. Abo question khe bsa bsa khan phai hing khe 20 khan 20 khan khe phai ou. Khe abo math 20 khan, reasoning 20 khan no nung atkhan chari nai, atkhan chari khe qualifying ni tre keha next subject wo. Khe abo chongnoi English bai GK na aboro qualifying khe khe nung ni final selection nai. Khe bo joto nang no sam no, khe bo khe je height kaya, chest kaya, khe GD ni job interest kroi, khe office work khe nai hingnai rao khe abo SSC MTS rimai ou, khe MTS ni loge wo habaldar pho phai ou, habaldar wo pho nang form fill up khe mai ou MTS ni loge no. Khe aro abo khe mane home guard ni khe system ha, mane security guard khe mangnai, abo khe dress pho rao mai nai, khe aro khe sasu physical ong nai, abo khe normal physical bisi ong ya. Khe abo pho height rao pho khe high phai khe nang ya, GD rao ni dei khe ya. Khe height kom bai pho no khe mai ou abo pho. Khe abo khe sa test la nai, bisi ya ran Abo asuh GD rao ni khe kraoh khe medical rao kraoh khe kroi na kha abo khe. Abo bo panda wo. Khe nang bo MTS bo ye je simchu tongnai hing khe kma kma topic pore nai, kma kma subject ni pho kma kma topic important tong hing khe mtui mtui YouTube channel pore nai, khe mtui mtui boi paila nai, abo joto je siya tong khe nang comment khe salai di, ang nang no reply rima chesta khe nai, nang bo ye tre keha video tui bi phi nai. Nang demand khema bang khe nang MTS bo ye full process tre subject no tui ye kma kma siya tong nang comment khe salai di, ang abo no tui bi nai, video tre keha snam nai, nang comment khe sa khe. Khe joto no khakchang ha, aini video pai ha nai temo panda wo. Khe tre job ni, financial ni, khe document snam naima, khe abo jema joto samung namo video nai nai hing khe aini channel no subscribe khelai di, khe like rao khelai di, comment pho nai khe di, je nang doubt ongmo, abo nang doubt nang clear khe ma chesta khe nai. Khe joto no khakchang ha, bo suh no tini ni video le nang tre keha video wo malai phi na nang joto bai. Khe comment khelai di, joto klaha pal no share khelai di, khe subscribe khelai di, support khelai di.